Peqqinnissaq pillugu ataatsimiititaliarsuup innersuussutaanut ilaavoq nunatsinni erniartortarfiit marluinnanngortinneqarnissaat. Tamannalu ilaquttani qimallugit erniartortup aammalu ernisussiortut kattuffiannit akerlilerneqarpoq. Det kan have potentielt rigtig Erniartortarfiit sineriammi matoorarneqassappata annertuumik kingunarloriaannaavoq. Peqqinnissaqarfiup siunissaa eqqarsaatigalugu eqqarsarluarnerunngilaq. Fremtidens sundhedsvæsen. TV-kkut nutaarsiassiinitta naalernerani akunnittarfiutitaarusuttunut nutaarsiassatsialak saqqummiukkumaarlutigu sisamanngornermi Qanoroomi nutaarsiassiinitsinni isiginnaarluarisi. Taama ungasitsigisumut erniartorluni pikkunarpoq. Peqqinnissaq pillugu ataatsimiititaliarsuup innersuussutaasa ilaannut, tassa erniartortarfiit marluinnanngortinneqarnissaat erniartortup aamma ernisussiortut kattuffianni siulittaasup akerliullutik oqariartuuteqarfigaat. Katrine Louise Terkelsen Upernavimmiit Nuummut ilaquttani qimallugit erniartorpoq. Kisianni amigaateqarujorujussuarlunga. Nammineq Nuummut Ilulissanulluunniit erniartorniarnerluni toqqarsinnaasimavaa. Taama ungasitsigisumik erniartorluni pikkunarpoq. Nukippatut atornersinippiutsanani eqqarsaaterpassuit ilagerusukkaloorlugit ilagisinnaanagit. Peqqinnissaq pillugu ataatsimiititaliarsuup innersuussutigaa erniartortarfiit maanna tallimaasut, tassa Ilulissani Sisimiuni Nuummi Qaqortumi Tasiilamilu marluinnanngortinneqassasut. Tamannalu nunagisaq qimallugu erniartortartut amerlinissaannik kinguneqassammat Katrine Louisep akerleraa. Simiilluni erniartorluni ilaquttat qimallugit, nunagisaq qimallugu uanga innersuussinnaanngilara. Nunatta Nakorsaaneqarfianit nunatsinni 2021-mi 766 inunngortut nalunaarsorneqarsimapput. Affangajaallu nunagisaq qimallugu erniartorsimasut ippassaq saqqummiuppaat. Ernisussiortut kattuffianniit aamma Katrine Louisetut isumaqarput. Tassa erniartortarfiit ikilisinneqassanngitsut isumaqarlutik. Det kan have potentielt rigtig Erniartortarfiit sineriammi matoorarneqassappata annertuumik kingunarloriaannaavoq. Peqqinnissaqarfiup siunissaa eqqarsaatigalugu eqqarsarluarnerunngilaq. Fremtidens sundhedsvæsen. Angajoqqaanngortussammi amerlasuut erniartorniarlutik angalarujussuartarput. Taamaattumik pissutsit taakkununnga ajornerulersinnginnissaat pingaaruteqarsoraat. Ulapaarfioreeqisumilu kingunerloratarsinnaavoq. Vi ved, det giver Nalunngilarput anaananngortussamut ernumanermik uippakajaarnermillu kinguneqartartoq, tamannalu naartorisumut aamma malunniuttarpoq. Timermi hormoninik siaruarteriffiusarami tamannalu nuunuaqqamut aamma malunniuttarpoq. Ernisussiortummi ernisitsiinnaratik inuiaqatigiinni suliassat allat aamma suliarisarpaat. Kinguaassiuutitigut nappaatit, naartunaveersaatit, ilaqutariinngornermi aqqusaagassat aamma ilaqutariinnermi ajornartorsioraanni tamakku pillugit siunnersuisinnaasarput. Tamakkulu tassaapput peqqinnissaq pillugu ataatsimiititaliarsuup aaqqiiffigerusutai. Ernisussiortummi ernilernermi kisimi najuuttartutut isigineqartarnerat takornartaanngitsoq Charlotte Bøgelund isumaqarpoq. Ernisussiortummi naartunermi ernereernermilu aamma suliassat pingaarutillit kivitseqataaffigisinnaasaraat nassuiaatigaa. Det er netop en blind tilgang til, hvad Ernisussiortut sumut atorneqartarnersut isiginiarneqarneq ajorput. Inuiaqatigiinnut iluaqutaasumik siaammasinnerusumillu tunniussisinnaavugut. Ernisussiortut kivitseqataasinnaapput, najuutinngikkuttalu taamaaliorsinnaanngilagut. Katrine Louisemullu uteqqeriarutta. Taassuma kissaatigigaluarpaa nunagisamini ernisinnaanissani. Uangaalluni ajorami. Taava aamma takusinnaallugu erniartoqatikka aamma taamaattoq. Meerartaarnissaq erninersimasarpoq imaluunniit soorlu ernumanartarpoq suut tamarmik. Taava kissaatiginerpaajuara, nunagisaq qimallugu erniartortarunnaarnissarput. Erniartortarfiit ikilisinnissaannut innersuussut peqqinnissaq pillugu ataatsimiititaliarsuup isumaliutissiissutaani innersuussutini 119-iusuni ilaavoq. Namminersorlutik Oqartussat inuussutissarsiornikkut siuarsaanermut suliffeqarfiutaat Nalik Ventures 2022-mi 82 millioner koruuninik amigartooruteqarpoq. Suliffeqarfik siunnersuinermik suliffeqarfinnullu aallarnisartunut aallarterlaanut pilersinneqareersunullu aningaasaliinermik suliaqartarpoq. Amigartooruteqarneq arlalinnik pissuteqarneqarneqarpoq. Aatsitassarsiutileqatigiiffimmut Greenland Ruby-mut katillugit 33 millioner koruuninik nalinganik appartitsineq amigartooruteqarnermi initunerpaavoq. Tamatuma saniatigut Nalik Venturesip akileraarutitigut naatsorsuutit 26 millioner koruuninik nalikillilernissaat pisariaqartissimavaa, soorlu aamma suliffeqarfiup ingerlanneqarnerani 12 millioner koruuninik amigartooruteqartoqartoq. Amigartooruteqarneq namminermi akuerineqarsinnaaneq ajorpoq, Nalik Venturesimi siulersuisut siulittaasuat Miki Lynge KNR-imut oqarpoq. Inuiaqatigiit 56.000 sinnillit. Naalakkersuisut siulittaasuat danskillu siusinnerusukkut Socialdemokratini naalakkersuisuutitarisimasaasa suleqatigiinneri pitsaasuusimagaluartoq maanna allanngoriartortutut ittoq Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep aviisimut Politikenimut oqaatigaa. Múte Bourup Egede pingaartumik nunanut allanut ministeri Lars Løkke Rasmussen matumani isornartorsiorneruaa. Ilaatigummi oqaatigaa taanna nunatsinnut ataqqinninngippallaartoq. Matumani soorli nunatsinni namminiilivikkiartornermut ingerlaarnerup sukkassusaanut tunngatillugu aammalu Issittumi naalagaaffiup aallartitaata nunatsinneersuusariaqarneranik tunuartitsinera. At de føler, at de har haft et godt samarbejde med den her regering. Lars Løkke Rasmussenili Politikenimiit akissutaa ima ilaatigut issuarneqarpoq. Isornartorsiuineq ajuusaarnartuutippara, qilanaarpungalu juunimi Kalaallit Nunaaliarnissannut Naalakkersuisut siulittaasuannillu naapitsinermi neriuppunga paatsuinerit iluarsineqarumaartut, Lars Løkke Rasmussen oqarpoq. Naalagaaffeqatigiinneq pillugu ukiumoortumik naapinneq Nuummi juunimi pissaaq. Inuussutissarsiutigalugu piniarnermut akuersissuteqarsinnaaneq 15-inik ukiulinneersunngortinneqalissasoq Inatsisartuni akuerineqarpoq. Taamaaliornikkummi aallaasinit piniutaasartunit ajutoortarnerit imminullu toquttarnerit pinaveersaartinniarpaat. Tamanna piniartumit taperserneqarpoq, KNAPK-miilli isumaqataaffigineqanngilaq. Uku atorlugit meeqqat 12-inik ukiulinniit ulloq manna tikillugu inuussutissarsiutigalugu piniarnermut allagartaqarlutik aamma saniatigoorutigalugu piniarsinnaatitaapput. Taamaattuassanngilarli. Piniarnermummi inatsit Inatsisartuni nutarsarneqassasoq aalajangiunneqarpoq, meeqqat inuussutissarsiutigalugu piniarsinnaanerat taamatullu piniarnermut allagartartaarsinnaanerat aatsaat 15-inik ukioqalereerneranni matumani qinnutigineqarsinnaalissalluni. Ajoraara taanna qaffannera. Taanna ukiut allanngortinneqarneri akueriminaatsippoq. Jørgen inuusuttoq nammineq apersortinnermi nalaani piniariarsinnaalerpoq. Soorunami aallareersoqqaartalerami aatsaat. Nuannarivara ilaa. Inuussutissarsiutigalugu piniarsinnaanermut akuersissummik tunniussisinnaaneq 15-inik ukiulinneertalernissaa taassuma ajoriffissaqartinngilaa. Ataataata isumalluutiginiaruni ilinniartittariaqarami allaat qanoq atorneqarnissaa. Tassa allaat ilikkaraanni qanoq iliorlunga qamunga pulaareertarami. Uanga tassa taamannikuuvunga. Allaasarpassuit suut atornikuuakka. Inatsit allanngortinnissaanut siunnersuut peqatigiiffinnut soqutigisaqaqatigiinnut kattuffinnut allanullu tusarniaassutigineqaqqaarpoq. Tusarniaassutigineqaqqaarmalli aalisartut piniartullu kattuffiannit tassungaqqissaaq tunngatillugu isumaqataanngillat. Ukiut allanngortinneqarneri akueriminaatsippoq perorsaanermut tunngaqimmat taanna perorsaanerup iluaneereermat kinami inuussutissarsiutigalugu piniartunngorniartoq. Aatsaat 15-ilissanik utaqqeqqaarlugu pisinnaammat nalunngilarput meeraanerani sungiusarlunga aallartinneqartartut, inuussutissarsiutigalugu piniartunngorniartut. Inatsisartut inatsisissatut siunnersuut sammigamikku sunngiffimmi piniarnermut akuersissut 12-inik ukiulinniitiinnarneqassasoq aalajangiuppaat. Tamannalu KNAPK-mi piniarnermut siunnersuisoqatigiinnit aamma paasiuminaatinneqarpoq. Eqqarsarnartorujussuuvoq sooq inuutissarsiutigalugu tassunga kisimik tunngatinneqassua. Allaat inuutissarsiutaannarmiinnginnami aamma saniatigullu soorunami atortarpaat. Aamma nalunngilarput aamma taakkua qanoq periuseqartartut, tassami aamma perorsaaneq tassani aamma pinngitsoorani tassaniippoq. Piniarnermut aallaaniarnermut inatsit nutaaq nunatsinni aallaasit pillugit inatsimmut nutaamut aamma toqqammaviuvoq. 2018-imi naalakkersuisuusut danskit naalakkersuisui peqatigalugit nunatsinni aallaasit pillugit inatsimmik allannguinissamut suliniuteqarput. Inatsit nutaaq ukioq manna juulip aallaqqaataani atuutilissaaq. Umiarsuit takornariartaatit umiarsualivimmiinnerannut akitsuut kommuninut tunniunneqartalissasoq tikittussallu amerlassusaat kommunit aalajangertalissagaat Avannaata Kommuniani borgmesteri Palle Jeremiassen piumasaqarpoq. Umiarsuit takornariartaatit pillugit Visit Greenland iliuusissanik arlalinnik aamma siunnersuuteqarpoq. Umiarsuit takornariartaatit ukioq manna maanga Ilulissanut tikittussat 80-iupput. Taakkualu 30.000-inik ilaasoqassapput. Avannaata Kommuniani borgmesterip Palle Jeremiassenip amerlavallaarsorai. Aqussinnaanngisatsinnik amerlerujussuarnerat taanna aaqqiivigineqartariaqartoq uanga oqariartuutigivara. Aasamut Ilulissani aamma allanik pisussarpassuaqarpoq. ICC ataatsimeersuartussaavoq isikkamik arsaalluni pissartanngorniuttoqassalluni kiisalu Qaanamik unammersuartoqassalluni. Taamaammat Ilulissani massakkut 5.000-inik inuttussaqartumut umiarsuarlutik takornariat katillugit 30.000-it pilersaarutaasutut tikissappata naammaginartumik sullinneqarsinnaanavianngitsut Avannaata Kommuniani borgmesteri isumaqarpoq. Tammassinnaanngilarput umiatsiatigut illoqarfiup aaqqissuussaanerani bussitigut. Taamaattumik tamakku tuaviortumik aaqqiivigineqarnissaat taanna angorusullugu taamatut oqariartortoq. Umiarsuit takornariartaatit siorna avannaaniinerminni umiarsualivimmut akitsuut aqqutigalugu nunatta karsiata 1,7 millionit koruuninik isertitsissutigaa. Umiarsualivimmut akitsuut kommunit iluaqutigilertariaqaraat Palle Jeremiassen aamma isummersorpoq. Danskersuut pigaangatigut takuneq ajorpugut. Uaguuvorli ulluinnarni takornariaqarnerup ingerlanneqarneranut puttasut aamma takornarissat allat pisariaqartitaannut aningaasalersuisuusut. Visit Greenland umiarsuarluni takornariartitsisarneq siuarsarneqassappat aaqqiissutissanik tallimanik aamma siunnersuuteqarpoq. Akitsuusersueriaatsip maanna atuuttup nalilersoqqinneqarnissaa allanngortinneqarnissaalu. Umiarsualiviit allilerneqarnissaat aserfallatsaalineqarnissaallu. Takornariat iluaqutissaannik assersuutigalugu perusuersartarfinnik, allagartalersuutinik, aqqusinernik utaqqisarfinnik assigisaanillu aaqqissuussinissaq. Akitsuutinik nutaanik assersuutigalugu avatangiisinut sunniinermut akitsuummik atuutilersitsineq. Takornarialerinermik suliaqartut ilinniarsimasunik amerlanerusunik sulisoqalernissaannik pingaartitsinerunissaq. Siunnersuutillu borgmesterip isumaqatigai. Isumaqatigiilluinnarpakka aamma nammineq uanga oqallinneq taanna siorna aallartinnikuuara. Nunatsinni umiarsuarluni takornariartitsisarneq pillugu innersuussutinik Visit Greenland pingasunngormat saqqummiussaqarpoq. Ukrainep kangisissortaani illoqarfimmi sakkortuumik sorsuffioqisumi Bakhmutimi sorsoqataasuni napparsimavimmukaanneqartuni ilaavoq Nom de Guerre Evgeni. Maanimi Donbassip ilaani nakorsat Bakhmutimi sorsuttuni ikiligaasimasunik ilaartuillutillu napparsimavinnut allanut nassiussuipput. Ruslandimiimmi illoqarfik sequtsersimaqisoq Bakhmut tiguarsimallugu oqaatigereeraat Ukrainemi sakkutuut naalagaaneqarfiannit akiuunnerit sakkortuut illoqarfimmi suli ingerlanneqartut pingasunngornermi oqaatigineqarpoq. Akilluni saassussinissap aallartinneqarnissaa neriuutigigaluarpara. Qaangiutingajalissasorlu. Russit Anersaartulaarnissamut periarfissittariaqanngilagut. Taanna ikiligaassimalluni nakorsiarami Morterip qaartartuanit eqqorneqarsimanini oqaluttuaraa. Qaartartumiillu ikilerneqarsimavoq singerneralu napisimalluni. Taamaammat allamut napparsimaviliaanneqarpoq. Tyrkiami innuttaasut præsidentimut sapaatiuppat qinerseqqissapput. Pissanganaqutaasorlu tassaavoq innuttaasut nunap siunissaanut tunngatillugu aqqut suna qinissaneraat. Qinersisartummi nunap sukangasumik naalakkersuinikkut ingerlanneqarnissaa toqqarsinnaavaat. Imaluunniit tamat oqartussaanerat atuutilerteqqinnissaanut suliniuteqarusuttoq Kemal Kılıçdaroğlu toqqarsinnaallugu. Tassungami ingerlanissamut siunnerfeqarluni illuatungiliuttoq Kemal Kılıçdaroğlu qineqqusaarnini sukanganerusumik maanna ingerlappaa. Qinerneqassaguni qimaasut millionilikkaat nunamut uterteqqinneqassanerinik ilaatigut neriorsuilluni. Maannalu præsidentiusup Erdoganip amerlanerussuteqartumik nunamik ingerlatsinissaminik sapaatit akunneri marluk matuma siorna oqariartuuteqarpoq. Son 15 sene herkes eşit ve özgür. Inuit tamarmik ukiuni kingullerni 15-ini naligiissitaallutillu kiffaanngissuseqarput. Illuatungiliuttunut, CHP-nut, taasisartut siornatigulli kiffaanngissuseqareernikuupput. Partiimullu AKP-mut taasisartut maanna aamma kiffaanngissuseqalerlutik. Tamanna illuatungiliuttunit CHP-nit akuerineqarsinnaanngiinnartoruna. Nunatsinni akunnittarfik ilisimaneqarluartoq Hotel Kangerlussuaq Namminersorlutik Oqartussanit tuniniarneqarpoq. Akunnittarfiutitaarusuttunut neqeroorut nutaaq nittartakkami nitbuli.gl-imi saqqummiunneqarpoq. Hotel Kangerlussuaq mittarfinnit pigineqarlunilu ingerlanneqartoq tuniniarneqarpoq. Akunnittarfik 5000 kvadratmeterit sinnerlugit angissuseqartoq mittarfimmut toqqaannartumik atassuteqarpoq. Akunnittarfik ineeqqat 61 saniatigullu attartortitat allaffiit Quersuaq pisiniarfiillu ilanngullugit 5357 kvadratmeterimik angissuseqarpoq. Naalakkersuisut tunisinissamut piginnaatinneqalernissaannik Inatsisartuni aalajangiisoqarneratigut akunnittarfik tuniniarneqalerpoq. Akunnittarfik annerpaamik neqerooruteqartumik tunineqassasoq allassimavoq. Aamma pisiariumannittussarsiuussisoqarneranut killiliisoqanngitsoq. Taamaammallu pisiniarnermi neqeroorutaasut ingerlaavartumik naliliiffigineqassasut allassimalluni. Naalakkersuisut tunisinissamik akuersissuteqartussaammata neqeroorutit tamarmik itigartitsisoqarsinnaatitaagaat maluginiarneqassasoq aamma allassimavoq. Tamakkuupput ullumikkut sisamanngornermi nutaarsiassaatigut. DMI-p silassamik ilimasaarutaa tassuugu saqqummiunneqareeriarpat Illeq toqqaannartumik aallakaatinneqartoq malinnaavigisinnaavarsi. Unnussiorluarisi.